Адепутат, ажәлар рыбжьы зырҭаз ҳамчра ахаҭарнак. Алхыҩцәа ргәыӷрақәа здырҳәало 35-ҩык ауааԥсыра ҳҳәынҭқарра иахьатәи ҳаԥсҭазаашьеи ҳаԥхьаҟатәи аԥеиԥши алахьынҵеи рнапы иануп. Иабанӡанарыгӡо арҭ аусқәа дара? Азакәан ирнаҭо анапынҵақәа ракәу, аамҭа ирзаанаго аполитикатә ԥҟара ҿыцқәа ракәу изықәныҟәо? Абарҭи егьырҭ актуалра зцу азҵаарақәа рҭак ҟаиҵоит адырраҭара «Амчра» аҟны Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Леонид Чамагәуа. Леонид Михаил-иԥа, иахьатәи ҳаиҿцәажәара ҳалагар сҭахуп апарламент инанагӡо ароль ала. Жәаҳәарада, иҟоуп азакәан адепутатцәа рҿаԥхьа иқәнаргыло, нас, ихадоу аԥҟарақәа, иҟоуп апарламенти адепутатцәеи аамҭа ирыднагало ахымҩаԥгашьак. Аиашазы, ҳаамҭа азыҳәан азакәан адепутатцәа рнапы ианнаҵо акәу, даҽак акәу, нас, рнапы злаку? Даара иуадаҩу зҵаароуп, аиаша уҳәозар, апарламент ахаҭа, нас, уи азакәан ахаԥырҵо органуп, ара, нас, еиҳарак ҳус зызку ауаа ирыхәаша азакәанқәа аԥҵароуп, аха аполитикатәгьы органуп, ари аполитика лкажьны азакәанқәа мацара аҩра ҳзалагаӡом, аԥсҭазаара шцо ицоит, ижәбоит иҟоу. Амала иаҳныԥшуп, иуадаҩуп ацҭақәа ныҟәо, ажәлар неизо, изыхҟьазаалак рызегь апарламент аҿы иаанагоит, аиаша ахьыҟоу аброуп ҳәа, нас уи ус иҟоу иҟаму са исзыҳәаӡом, аха 35-ҩык хеилатәоу иаҳа нас аӡбашьа иақәшәоит ҳәа, ара иааиуеит, нас ара ажәлар наилак ҳара ҳусқәа иахьа акы ыҟазаргьы, нас уи уаҵәы иаҳӡбып, уаҵәы ашьҭахь иаҳӡбып ҳҳәоит ҳлатәаны, мчыбжьык акәу, ҩымчыбжьа акәу, мызкы акәу, ус инадхалогьы усқәа ыҟоуп, убри аусқәа збо ҳалагоит. Нас ҳазегьы ҳаиԥшӡам, ара иҟоу адепутатцәа, аӡәы иаҳа аполитика иҽалаирхәыр иҭахуп, иаҳа уахь нас азҿлымҳарақәа имоуп, ҽаӡәы ҿымҭӡакәа икабинет аҿы дтәаны законк аԥиҵозар ҳәа, ус ихы мҩаԥигоит. Исцәыуадаҩуп, ҽазнык исҳәоит, азҵаара уадаҩуп, ара ишыҟоу ашәҟәы, аполитикагьы ҳнагәҭасны ҳара уи ҳус алам ҳәа ҳзыҳәаӡом, урҭгьы уи нас ус зхы мҩаԥызго иашам ҳәа ҳзыҳәаӡом, аха иуадаҩуп, ицәгьоуп. Ицәгьоуп аҵыхәтәантәи ашықәсқәа, нас 10 шықәса акәу, 5 шықәса акәу, 15 шықәса акәу, ҳазну амҩа даара иныԥшуеит абри азакәанқәа иҳадаҳкыло ҳусушьа ахаҭабзиара. Уажәтәи афбатәи ааԥхьараҿы шәара шәнапы злаку аусқәа еиҳараӡак акультуреи, аҿареи, аспорти, аҵарадырреи, абызшәатә политикеи ҳәа убас иҵегьы ирызку хырхарҭақәоуп. Издыруеит, уажәаԥхьа ахәбатәи ааԥхьараҿы шәара еиҳараӡак аус ахьыжәуаз иара абри ахеилакқәа абарҭ ахырхарҭақәа ирыдҳәалаӡамызт. Уаҟа иҟан асоциалтә политика, иҟан егьырҭ ахырхарҭақәа. Избан изыҟалаз абас афбатәи ааԥхьараҿы зынӡа даҽа хырхарҭак аҿы шәусура зхацәшәыркыз? Аиҭакрақәа бзиа избо ауаа ыҟоуп, аха урҭ сара срылахәӡам, сара аханатә сызҿу аус, сызҿыз аус, сзышьцылаз аус иҳанагӡара бзиа збоит, аха ари зыҟалаз ҳарҭ алхрақәа анҳамаз, аҩбатәи тур акәымкәа, аиҭалхрақәа ҟалеит, избан акәзар, сара исывагылаз сеиҳагьы раԥхьа абжьқәа игеит, аха убра 19 бжьы акәу, 20 бжьы акәу, нас исгәалашәом, изымхаӡеит. Иара ус азакәан иарбоуп, нас абжьқәа аназымхалак, апроцедура ус иаауп, аиҭалхрақәа ҟаҵатәуп, убри иахҟьаны ҩымз сагханы сааит сара. Ҳколлегацәа март азы аусура иалагеит, март анҵәамҭаз, сара маи анҵәамҭаз еиԥш сааит. Ус, нас, аизара ахада иҿы санықәна исыдигалаз абри уажәы сахьалоу акомитетқәа роуп, аҿареи аспорти изку, егьи нас аҭҵаара, аҵарадырра, абызшәагьы аполитика, убарҭ аҩ-комитетк. Сара усазҵаауазар, еиҳа нас сгәы зыбло, еиҳа уаагьы ахыԥхьаӡара маҷын ауаа, аха исгәалашәом убысҟан, ара арҭ акомитетқәа рҿы еиҳа иҵазу убрахь. Нас аҳәара аныҟаиҵа, мап ацәысымкӡеит убрахь аусура. Иара асоциалтә политика изку акомитет иара ихагылоугьы иахьа даара лҵшәала аус иуеит избо ала. Иара уеигәырӷьаратә иҟоуп азҵаарақәагьы ишьҭихуа. Шәара шәнапы иҵыҵыз апроект иабзоуроуп афонд «Азҳара». Иара абри афонд иадырҳәалоит шәыхьӡ, избанзар иара аус здыжәулаз хаҭала шәара шәнапы злакыз акоуп. Иахьа иахьынӡаҳдыруа абри афонд аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистрра иаҭоуп. Ааи. Избан абас еиԥш аӡбамҭа зрыдкылаз? Издызкылада? Афонд акәӡам уи, нас афонд апрограммоуп, нас уахь ираҳҭаз, иара нас ус аколлегацәа ирҭаххеит, абра абжьыҭиралагьы, нас иара ус еиҳа ииашоуп ҳәа, аха еиҳа ацәажәарақәа цәырҵит, избан акәзар иҳәынҭқаррам афонд акәын, ҳарҭ нас азакәан алшара анаҭоит аҳәынҭқарра, иҳәынҭқаррам афондқәа ацхыраара рырҭаразы, уа азакәан ҳаҿамгылаӡеит, убри азы нас усҟан афинанс цхыраара ҳарҭон, уи адагьы ҳарҭ есышықәса 10-12 миллион мааҭ аԥара заҳԥшаауан, нас цхыраара ҟазҵоз ауаа ыҟан. Аха нас ара азҵаара цәырҵит, ус акәым, абри иара репатриациагьы аганахьала аус дҳаруп, хәыҷык Ҭырқәтәылантәи ҳазаауан, Сириагьы, егьырҭ аҳәынҭқарра аҟнынтә ауаа рыхыԥхьаӡара маҷхеит, иахьатәи амш азыҳәан афинанстә алшарақәа рымоуп. Убри афинанс алшара ирымоу аҳәаа иҭагӡаны абри апрограмма мҩаԥаҳгап, егьи аҳәынҭқарра ацхыраара афонд ианаҭоз уи ала нас инкылан. Уи нас ҽакала уахәаԥшуазар, абиуџьет аныхқәа иаҳа иармаҷит. Алҵшәа иаҳнаҭаз иунарбоит, ҳара ҳажәлар хыԥхьаӡарала ишьақәгылоу, иахьагьы ҳфинансқәа шламаҷу ала иҟаҳҵаратәы ҳауп. Аха иаша шәасҳәоит, абри, нас, иаҳԥырхагоу сыздырӡом, аполитика акәхап, ҳапрезидентцәа, ҳапремиерцәа хәыҷык аамҭа рмоуазар ҟалап. Усҟантәи аиҳабыра, ари, нас, аҿыц аиҳабыра макьана ималацәажәаӡацт, исмыԥхьаӡацт, уи сара ушьҭа сыԥхьарагьы ҭалӡам, знапы ианырҵаз ауаа нарыгӡоит, уахь ихәҭоу, инаамҭоу аԥара неиуеит ҳәа саауп, аха хәыҷык иҳарҭбаарыр ҟалон. Ахәыҷқәагьы ииоз ирацәахон. Ҳарҭ иахьа 100 миллионки 80 миллион мааҭ арепатриациа иақәҳарӡо аҟнынтә, 50 миллион мааҭ абри апрограмма ашҟа иҳашьҭоит. Арахь иара апроцесс абри аҳәаанырцәынтә иаауа даара имаҷхеит. Еиҳахон, анцәа иҳәааит, дунеихаан арепатриациа наҳкылоит ҳәа ҳалацәажәом, иҳарҭбаароуп излаҳалшо ала, аха иҟами амоментқәа иара инаанкыло аамҭазы убарҭ афинансқәа ҽаџьара ааи, ҽакахьы иушьҭыр ҟалоит. Са сызлахәаԥшуа ала, иара ихынӡаздыруа абри ҳазҭало ашықәс 21 рзы иара аргыларақәагьы изҿу иалгоит. Апрограмма нҵәоит, убри нас изыхәҭоу ироуеит. Уи аамышьҭахь азҵаара цәырҵуеит, иҟаҳҵои? Сара убас сахәаԥшуеит, абри аԥара, абра аҩныҵҟа аҭаацәа, аҿарацәа, ауаҭахқәа рзыргылара, афинанс цхыраара рыҭара, ахәыҷы дицыԥхьаӡа аԥара иҭара, убра даара алҵшәа ҟазҵо апрограмма аԥуҵаратә иауп. Иҟам акоуп, ҳахьӡаӡом, ҳгәы зыблаӡом, хәыҷык убри аганахьала ҳаиӷьхар, ҳалацәажәаратәгьы ҳаԥхьаҟа иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит, даара алҵшәа бзиа ҟанаҵоит, Аԥсны аԥсуаа рыла иаҳмырҭәыкәа ҽеи ҟалаӡом ара. Нас иҳадыргалоит, анантә аӡә дааҳгоит, арантә аӡә дааҳгоит, анхара аусқәагьы. Абри ҳазлагаз атәанчаҩцәа ирызку, нас асоциалтә политика изку атема. Абри атема изкны актәи ааԥхьараҿы абиуџьет анҳадаҳкылозгьы сара исҳәеит, нас убас аамҭа ыҟоуп иахьа. Ус иашамзар ҟалап, аха сгәы иабоит абри амалуаа иаҳа ацхыраара роуазшәа. Амаининг цәырҵит, аенергетика ашара ҳаҿуп, ицәырҵуеит ирацәаӡаны азҵаарақәа, уи уажәы перепадный ҳазырҳәо аремонтқәа алгаргьы, иҵегьы ара ахҭысқәа ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит, аха убри зегьы иаҳа нас абеиацәа рус иадҳәалашәа сгәы иабоит, сиашамзар ҟалап, уи еиҽԥныҳәа ҳасабла исҳәаӡом, амалуаа аныҟам, ԥсҭазаара ԥхьаҟа изцаӡом, ашәахь дцәшәо дҟалаӡом, аха убри аамҭазы хәыҷык иаҳхашҭашәа сгәы иабоит абарҭ иахьа зҭагылазаашьа уадаҩу, иӷьароу дыҟоуп, ичмазаҩу дыҟоуп, иҭыму дыҟоуп, зхала иҟоу дыҟоуп, абарҭ рызегь ацхыраара рҭахуп, иазԥшуп убри ацхыраара. Нас ҳарҭ, Урыстәылантә атәанчахәы зауоу ауаа имаҷымкәа ишҳамоугьы, аха аԥсуа тәанчахәы ада уаҳа ацхыраара змам ауаагьы ыҟоуп, имаҷӡам. Убри азҵаара цәырызгеит ҳарҭ ииасыз ашықәсқәа рзы нас, иара шмаҷугьы, аха хәыҷык ацхыраарақәа ҟаҳҵаратәы алшарақәа ҳԥшааит, абра ҳхала ҳтәаны ҵыԥхгьы убас акатегориақәа ыҟоуп, ахәыҷқәа ачымазаҩцәа, ахәмыхәацәа, убарҭ ирзацаҳҵеит. Ахәыҷқәа ани аби змам аиҭымцәагьы ыҟоуп. Убарҭ аԥсуа пенсиа хԥа уа хәҭала нас ишоуп, хԥа зауа дыҟоуп, ԥшьнызқь зауа дыҟоуп. Имаҷуп аԥара, ҳәарада, аха 500 мааҭ акәӡам. Излаҳалшоз ала аҳәынҭқар иамоу алшарақәа азаҳԥшааит нас. Ҵыԥх ус егьеибаҳҳәеит, есышықәса абри аурыс тәылантә ацхыраара апенсиа змоу убарҭ ҳрыцхраалап ҳәа. Аха иахьа нас уи абиуџьет макьана иарбаӡам. Ну, уи аԥарагьы зыԥшаара аҭахуп, уа нас ҳарҭ ҳазлахәаԥшуа иара уи аԥара зуԥшааратә иҟоуп. Иахьа, исгәалашәом, хышықәс, ԥшьышықәса ииасуеит усҟан абри ачымазара иахҟьаны ахәмыхәацәа 150 мааҭ роуан. Уи аӡәгьы иҳәаӡом, 500 рҳәоит, 500 аҿынӡагьы хәыҷык абжьан, аха убарҭ рызегь иахьа нас ишьҭаҳхит. Абра апарламент аҿы ҳаилатәаны ҳазхәыцны ишьҭаҳхит, усҟантәи аамҭазгьы ԥара маҷын, иахьа зынӡаск имаҷӡоуп. Амаининг ауаа азин раҳамҭеи, нас ҳамалагеи, уи аӡәгьы ҽԥныҳәа исҭаӡом, ҽакала сеилышәымкаан, аха зҵаарас исымоу убриоуп. Абри убас аԥара шьҭызхуа усоуп, иара нас абри аашьаҩ еизаҳан, зегь реиҳа ибзиоу џьабаа мбаӡакәа, абри абарҭ ираҳҭар, 500 миллион мааҭ рҿынӡа иаларгалоит ашәахтәқәагьы ҳәа. Нас уи иахьа ҳахыццакит, избо ала, избан акәзар, иара афымца ҳамаӡам. Амч ҳазхаӡом, иара ишаны изуҭо уи ԥшӡала рхы идырхәо аҳәынҭқарра иацхраауа анцәа иҳәааит, аха иара ахаҭа ыҟаӡам, аха уаҵәы ашьҭахь аремонтқәа ирҿуп уажәы аԥхынранӡа ицәырҵыргьы. Ҳари убас аԥара ҳнаҭозар, шәахтә мацарала усҟара ҳнаҭозар, зҵаара сызцәырҵуеит, аҳәынҭқар ихаҭа ҭыԥк азалхны Игра-ГЭС азааигәара убас еиԥш иаау ферма дук ргыланы, уа сара изласыԥхьаӡаз ала, миллиардк инреиҳаны уа 2-3 миллиард аҿынӡагьы инаӡар ҟалоит иухашәло. Абри ҳажәлар рхәы иадырхәо рзыҟамлои? Изыҟамлои ҳтәанчаҩы зыӡбахә сымоу анызқьҩык? Иахьа ртәанчахәы 10 нызқь мааҭ ҟаҳҵаратәы, нас аурыс пенсиа, убранӡа ишьҭаҳхратә алшара ҳамоуп. Еиҳаугьы аусқәа ҟаҳҵаратәы ҳауп, аха избан ҽа мҩак залаҳхуеи? Иарбан интересқәа иҟоу иахьа дызусҭада ус изӡбыз? Изыҟалеи, иҟалаанӡа аӡәыр дааима, аилацәажәарақәа мҩаԥаҳгма, ажәлар ҳара рызҵаама? Ари ресурсоуп, аенергетика, анефть, адгьыл, амшын, ажәҩан, ашьха, ари ажәлар ирзеиԥшу ресурсоуп. Изыӡбыда ус аӡәы ихы иаирхәар ҟалоит, ҽаӡәы ихы иаирхәар ҟалаӡом ҳәа? Сара ҽазнык исҳәоит, ари атема иахьакәӡам ианцәырҵа. Ҵыԥх, ҵыԥхцәа иалагахьан, уи аиаша ҳҳәароуп. Иахьа ари ихароуп, анҭ ирхараӡам ҳәа, иара аӡәы ихароуп ҳәа акәӡам изысҳәо, аха абас еиԥш иаау апроблемақәа иахьа иҳазцәырҵуа. Ибзиоуп абеиацәа аныҟоу, амалуаа аныҟоу, даара ибзиоуп. Амалуаа рацәазар, аҳәынҭқаррагьы иаҳа иаӷәӷәахоит, аха аӷьара, арыцҳа, ахмыхәа уизымхәыцыр, ҽеи ҟалаӡом. Иахьа сгәы иаанагоит, абас еиԥш иаау азҵаарақәа иара акомитет аԥхьагьы иқәгылоуп, апарламент аԥхьагьы иқәгылоуп, аиҳабырагьы раԥхьа иқәгылоуп. Аенергетика атема шәалацәажәошәа аналага, шәгәаанагара еилыскаар сҭахуп. Иахьатәи аҭагылазаашьа атәы зегьы ибзиаӡаны иаҳдыруеит, нас аманшәаламрақәа аӡәгьы бзиа ибаӡом, уи еилкаау усуп. Аха иҳамоу ҳамоуп. Шәгәанала, ҳаенергетикатә кризис алҵра азыҳәан иарбан шьаҿақәоу иҟаҳҵарц ахәҭоу? аҳәынҭқарра иҟанаҵарц ахәҭоу? Раԥхьа апарламент аҿы санааи, 12 шықәса рзы, шықәсык аус ааҳун еиԥш, 13 рзы ицәырҵит проблема ӷәӷәа, аенергетика, атарифқәа ашьҭыхра. Иахьа уажәраанӡа салацәажәаӡомызт абра апарламент аҿгьы комиссиа ҳамоуп, урҭ, комиссиа, аԥхьатәи убри акомиссиа са салан. Усҟангьы нас иара иахагылаз Занҭариан ҳиԥхьеит, ҳиацәажәеит, аиҳабыра ҳрыԥхьеит, ҳрацәажәеит. Атариф шьҭыхра зызки ҳәа. Аенергетика аҭагылазаашьа цәгьоуп, ихәҭоу аԥара ҳзеидымкылар, иҟаҵатәу аусқәа ҳазыҟаҵаӡом ҳәа аҭак ҳарҭеит. Аиаша уҳәозар, иара усҟан, иара Занҭариа убысҟан ихагылаз инаркны, иахьа уажәраанӡа иара аенергетика ихагылаз, убра аус зуа гәыбӷан руҭаратә иааӡам. Дара ухәыхәлаанӡа ижәдыруеит, авариак ҟалар, аашаанӡа, аҵх агәҭанынӡа убра игыланы аус руеит, урҭ нас аџьабаа рбахьеит, егьырбоит иахьагьы. Урҭ рахь сара акгьы сзыҳәаӡом, аха иара аполитика абри аус аҿы, иара аенергетикатә политика хырхарҭас иамоу сара исзеилкааӡом. Убри убасҟантәи акомиссиа аӡбахә зысҳәо убриоуп, азҵаарақәа иқәҳаргылаз аҿы убас еиԥш аҭак ҳауит. Аԥара ҳзеизымгар, аремонтқәа ҳзааҵаӡом. Ҳазҵааит, шаҟа процент еидышәкылои? Усҟантәи аамҭазы 40%. Уи аамышьҭахь инеиҵазгьы ыҟан, инеиҳазгьы ыҟан, уи нас иара графикла, уажәааигәа Аслан Басири иҿынӡа ихаан хәыҷык еиҳа еиҳан излаздыруа, нас иахьагьы иҵегь иацырҵар ҟалап, уи нас иацҵатәуп есышықәса. Ара аӡәгьы гәыбӷан ҳазиҭаӡом, аԥара зымшәо ауаагьы ҳамоуп, ижәдыруеит. Абри атариф иацаҳҵар ҳҳәеит, шәгәы иаанагома, егьырҭ изымшәо ашәара иалагома ҳҳәан, ммоу рҳәеит. Изшәо еиҳарак зусҭцәада, абри социальный срез рымҳәои, ҳахәаԥшуазар, изусҭцәада ҳҵан, атәанчаҩцәа, аӷарцәа, амч змам, абӷа змам. Убысҟан азҵаара цәырҵит. Иацаҳҵар, убри дара ирызныҟәго, ирылшо, урҭгьы ашәара иаҟәыҵыр, нас иҟаҳҵои? Иахьа абри апроблема ахьынӡааз ижәбоит. Аханатә ажәлар рпроблема ҳхы иархәаны ҽа усқәак ҟаҳҵозшәа сгәы иабоит, избан акәзар, иахьа аԥара иалаҳхуа 80, 90% аҿынӡа инышьҭаҳамха, иҳазныҟәгаӡом. Иара ашьҭыхразы, ааи, Александр Златински-иԥа ихаан иалагеит абарҭ асиԥқәа рықәыргылара, уи нас техникатә бызшәала исзыҳәаӡом, аха дистанционно рымҳәои, харамтәи ауаҩы ишәараны иҟоу аагәоуҭоит, убри нас инаамҭоу имшәар, лашарада даанужьит. Уи даара алҵшәа амоуп. Ауаҩы идыруеит иҿҳәара аныҟоу, днеины ихәҭоу ишәоит. Уи аанкылан, ихаан иҟаҵаз иаамышьҭахь маҷӡак иҟаҵан, аха иахьа уажәраанӡа инагӡаӡам ишахәҭоу. Ҳарҭ ауаа амаинингқәа раҳҭеит. Ара иааны аминистрцәа, аенергетика аиҳабыра ирҳәоз зегьы еилыскаауеит, аха иара ыҟамзар, иара афымца ыҟамзар, ус ҟауҵо, ас ҟауҵо, азаконла иаурбо, иаумырбо, иара ыҟаӡам. Изыҟаҵатәызеи? Раԥхьа амҩа иқәҵаны, ишахәҭоу аԥара хәшәо, ауаа иршәо иҟаҵаны, нас шаҟа афымцамч имцхәны иҳамоу, убри ҳҭир ҟало, иҟамло, аха ара азҵаара цәырҵуеит. Аха убри имцхәны иҟоу ҳамазар ами? Ҽа зҵааракгьы ыҟоуп, саҭамзааит. Иара иҟазаргьы, нас уаҳа акгьы ҟаҳамҵаӡои, анаплакқәа ааҳмырӡӡои, акурорт, производство зырҳәо, уи ари ныҟаҳҵа ас? Уаҳа иҭацәу афымцамч аанхаӡом, избан акәзар, акрыҟазар дара ираҳҭеит. Уаҵәы инвесторк дааир, азауад ду аасыртуеит, ауаа ирыхәаша аалысҭсыжьлоит, аусуҩцәа ԥыҭҩык сыдыскылоит иҳәар, иҟаҳҵои? Адунеи аҿы иаҳа ицәоу аҳәынҭқарра ыҟоума, иаҳа ицкьыс игаӡшәоу ажәларқәа ыҟоума? Ус ахархәара азамами ари апроцесс? Избан акәзар, ари амҩа унықәло, ашәа уркуеит, уекономикагьы ашәа акуеит. Уаҳа акгьы ҟалаӡом. Ибанзаҳахәо ари, адеградациа иаҩызаӡами? Сара ҽазнык исҳәоит, аҭамҵаара шьҭасҵоит, ара аӡәгьы ҽԥныҳәа исҭом, исзеилымкаауа аусқәа срылацәажәозар ҟалоит, ара аспециалистцәа ӷәӷәақәа ԥыҭҩык ҳамоуп, аха изыҟалеи ус? Леонид Михаил-иԥа, иаахҵәаны иаҳҳәозар, Аԥсны акриптоԥара арҳара шәаҿагылаҩума шәара? Акриптовалиута ҳәа зыӡбахә шәҳәо, даара ишәарҭоу амоментқәа амоуп, ибзиоугьы амоментқәа ыҟоуп. Ари зегь ҭҵаатәыми раԥхьа? Акриптовалиута аазырҳауа иара дбизнесменума, иара дызусҭада? Ҳаздыруам. Дабаҵанаго? Ҳаздыруам. Иишәо арахь мааҭки бжаки идаҳҵеит иишәаратәы, Черноморэнерго ааириҭоит. Уара, иара аԥара имырҳаӡои, ашәахтә ишәар акәӡами? Ус еиԥш азҵаарақәа шаҟа-ааи? Ари ас унадххыланы минуҭк ала иаауӡбо, абас иааҳҭаххан, иналанаҳҵан, амҩа иқәаҳҵеит, ара џьоук зцәажәо еиԥш, амҩа иқәаҳҵеит, адепутатцәа ҳарзеилымкааӡеит, иахьа ус иҟоуп, аха уаҵәы кашыррахон ҳәа, уи инагӡаны аиаша мҳәароуп. Аиаша уҳәозар, ари мызкала, ҩымзала акәым, шықәсыла аус адулатәуп, иара иахәҭоу азакәанқәа еиԥҵатәу даара ирацәоуп. Абас еиԥш иаауа азҵаарақәа ареферендум аҿы инагатәуп. Ажәлар азыразума? Иахьа ауаа алшара рыҭаны арахь Аԥсны акриптофермақәа ҭаргалеит, рыҩнқәа рҭиит, руаҭахқәа рҭиит, рмашьынақәа рҭиит. Азин шәымоуп ҳәа рарҳәеит. Иахьа афымцамч ҳазхаӡом, иаанкылоуп июньынӡа. Ауаҩы ауал зыхәда иқәызҵаз изаҳуеи? Иаԥхьа аҭакԥхықәра здыда? Саҭамзааит, сиашаӡам зҳәода? Ҳара аӡәгьы ҳанрыгәҭасны аминистрцәа иашамкәа аус руаӡом, иаҳҭахӡам, анс акәым, ус усқәа ыҟаӡам, аха ак ҟауҵаанӡа раԥхьа ишахәҭоу уалацәажәароуп, ауаа рҿынӡа инагатәуп. Ааи, ҳаенергетикцәа изларылшо ала ауаа ирылоуп, ана иахырҵәоит, ара иахырҵәоит. Иузынкылаӡом шьҭа. Иузынкылаӡом. Агха ду ҟаҳҵеит. Ариашара аҭахуп. Ариашара азыҳәан ҳаидтәаланы ишахәҭоу ҳалацәажәароуп. Ҳара аӡәы мамоу ҳарҭ ҳазну амҩа иашоуп, ишәҳәо иашаӡам ҳәа ацәажәарақәа иҟоу сара исгәаԥхаӡом. Ҳажәлар лашарада иаанхеит, иахьа џьоукы рызхарафара иаҿуп, џьоукы рхәы рзыҟаҵаӡом. Ахьҭа икны итәоуп, рхәыҷқәа рызхара акрырзыфаӡом, избан акәзар, ани афымцамч азхаӡом афатә ааҵара азыҳәан. Саҿагылаӡам, аха ишахәҭоу алацәажәара аҭахуп. Ари ишәаны, изаны, икапанны ҳазнеироуп. Ус ҳазымнеиӡацт макьана. Леонид Михаил-иԥа, иҟан аамҭақәак, шықәсык иалагӡаны 200 инарзынаԥшуа еиуеиԥшым азакәан апроектқәа, нас ианрылацәажәоз апарламент аҿы ирыдыркылоз азакәанқәагьы рхыԥхьаӡара анырацәаз, урҭ аамҭақәа ирыҽҳарԥшуазар, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәан шәара, нас, ҩ-ааԥхьарак рҟны шәдепутатс шәыҟоуп, абарҭ ашықәсқәа ирылагӡаны азакәанԥҵара аганахьала апарламент алҵшәақәа абанӡа ҳараку шәгәанала? Иашамзар ҟалап, уи хыԥхьаӡарала, нас, хаҭабзиароуп иаҳа аус злоу, зны-зынла инудукыло, иаҳа имаҷзар ҟалоит, аха рҵакы иаҳа иӷәӷәазар ҟалоит, иаҳа ажәлар аԥсҭазаара ианыԥшыр ҟалоит, ус хыԥхьаӡарала иаҳгозар, нас уажәы акырӡа иҵахазар ҟалап, аха уажәтәи аҵыхәтәантәи аамҭақәа иаҳа аполитика хҭысқәагьы рацәахеит, иара ицәырҵуа азҵаарақәагьы абри ҳажәлар рхеикәшо азыҳәан хәыҷык адкыларагьы уадаҩуп, насгьы еиҳадаҳкылаз атәы ҳҳәоит, аха шаҟа ҳадҳамкылаз уигьы ауаа аус адырулеит, изыхәҭоу аспециалистцәа ахәаԥшит, адепутатцәа аус адырулеит, уи имаҷымзар ҟалоит, сара хаҭала сызтәу уҳәозар, нас, ус уамак зыҟасымҵаз здыруеит, аха иисыз ааԥхьараҿы усҟан абри ҳаибашьыҩцәа иҭахаз рҭаацәа ирызкны азаконопроект акомиссиа сахагылан, иара аус адаҳулеит, иҳадаҳкылеит, уи аамышьҭахь агәабзиара ахьчара азакәан, уигьы даара идууп, азакәан, убрагьы акомиссиа салахәын, хаҭала аус адызулон, аҵыхәтәантәи нас трудовой кодекс ҳәа уи зегь реиҳа ирацәоу, иҭбаау, уа 100 бӷьыцк инареиҳаны Аматериалқәа даара ирацәоуп уа, нас апунктқәа рацәоуп, убрагьы акомиссиа салахәын. Уи адагьы, нас, 10, 15 иреиҳамзар иӡӡам аԥсахрақәа алагалақәа иҟасҵаз, нас сколлегацәеи сареи, сара иҟасҵаз уи аҳәара иашаӡам, ҳазегьы еицыҟаҳҵаз ауп, убасҟан еиҳа алҵшәа ыҟан. Уажәтәи ааԥхьараҿы ирацәоуп, аиеи, абарҭ акомитетқәа рҿы ишәасҳәахьеит, нас ҩ-законопроект шьҭоуп ҳәа иуҳәаратәы иаауп, акара иҟоуп, егьи апрезидент иадминистрациаҿы иҟазар ахәҭоуп. Убарҭгьы аус рыдыҳәалоит ҳәа ҳаҿуп, аха ҽазнык исҳәоит, хыԥхьаӡарала хәыҷык ииашамзар ҟалоит аиҿырԥшра, избан акәзар, аԥсҭазаара ишаныԥшуа еиԥш ауп иҟалоит уи зқьы законопроект удукылар, аха иҭацәны аҵакы амамкәа. Уи азы сара ус исзыҳәом инеиӷьыз, инеицәаз ҳәа. Ҭакԥхықәрала изнеиуа усҟангьы ауаа ыҟан, уажәгьы ауаа ыҟоуп, уи адепутатцәа рызегь адәахьы ишыҟоу еиԥш ауп, ауаа аӡә иаҳа аус иуеит, аӡә иаҳа маҷны аус иуеит, хәыҷык иаҳа ицәаашьо дыҟазаргьы ҟалап, аха сара сколлегацәа иахьа аус сыцызуа, ус са сызлахәаԥшуа ала, нас дара рдырра, ҳдырра, ҳалшара ахьынӡанаӡо, нас акы ҳаҿуп, алҵшәагьы ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Урыстәыла Афедерациеи Аԥсны аҳәынҭқарреи рзакәанқәа реинраалара шьаҭас измоу, нас апрограмма иану апунктқәа, 45 пункт ыҟоуп дара, нас иаҳбартә еиԥш алшара ыҟоуп, иара Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада исаит аҿгьы ари адокумент ҭоуп. Абри адокумент шәгәаанагара ахышәҳәаар сҭахуп, еиднакыло апунктқәа Аԥсны аҳәынҭқарра, аҳәынҭқаррак аҳасабала иаҳнаҭо, урысшәала иаҳҳәозар, плюсы, минусы ҳәа изышьҭоу. Ари адокумент Аслан Бжаниа дыпрезидентхаанӡагьы иааихьан, иара иакәӡам иаԥшьызгаз. Егьырҭ ҳапрезидентцәа ишрыдгыло еиԥш, азҵаарақәа ыҟоуп избатәу ҳәа, абри адокумент иара иҿынӡа иааит. Уажәшьҭа иара иаԥхьа азҵаара ықәгылоуп, збашьас иҟаз абри. Арҭ азҵаарақәа еиҳарак Аԥсны иахәо зҵаарақәоуп. Аус рыдырулатәуп, амҩа иқәҵатәуп. Иҟоуп азҵаарақәа даара уацклаԥшны узнеиша. Убра иҟоуп аенергетика изку азҵаара. Ганкахьала ҳарҭ аҳәара ҳаҿуп, аенергетика миллиардла Аслан Басариа ихаан, схы самжьозар, 2-3 миллиард рҿынӡа иаҭахуп, хәыҷык иааурӷәӷәаратәы, иҵегь хәыҷык инеиратә, нас, аԥара аремонтқәа рзаҳан. Уажәы, нас, иара аинфлиациа иахҟьазар акәхап, 4-и бжаки, 4 миллиардки 700 миллион рҿынӡа аҭахуп рҳәеит. Арахь иара ԥхасҭа заҳҳәоит ҳхала. Азҵаара цәырҵуеит, аенергетика азҵаара аурысцәа изықәдыргылои? Дароуп иқәзыргыло. Абри аӡәы иааихәоит, аинвестор дааиуеит, абри бзиахоит, иара нас изуатәу аремонтқәа заҳуеит, амҩа иқәаҳҵоит, ацәаҳәа ҿыц ҟаҳҵоит, зегьы рҳәахьеит, ари Сурков ихаан ара ус даалон, дцалон, иуеиԥшым проектқәа ҳадигалон ара. Иуеиԥшым апроектқәа даара узыцәшәаша. Ҳармчқәагьы наҟ иалашәхьеи, ҳарҭ ара ҳауп, ҳарҭ шәаҳбоит, шәарҭадара ҳа ҳахылаԥшуеит, аҳәаа Урыстәылеи Аԥсни аҳәаа рҿы апограничникцәа аԥсуаа зыҟеи, ҳа ҳтәқәа ыҟами, изымхои ҳәа убасгьы ацәажәарақәа ыҟан. Урыстәылаа ҳҩызцәа роуп, ҳпартниорцәа роуп, аха рхатә интересқәа рымами, ҳарҭгьы ҳхатә интересқәа ҳамами. Раԥхьа ихадоу, избан абра џьоук убас изахәаԥшуа абри ажәа гармонизациа, апроект абри аиқәшаҳаҭра аныҟаз, убра асинхронизациа ҳәа акәын дара ианырҵаз. Изԥсахыз ҳа ҳауп. Гармонизациа занаҳҵаз убриоуп, убри ажәа, иахьа ажәар уалаԥшуазаргьы, даара инарҭбаау атрактовкақәа амоуп. Ари атермин машәыршәа уа инанамгаӡеит. Ҳарҭгьы зынӡаск акгьы ҳзеилымкаауа, акгьы ҳзымдыруа ҳаҟаӡам. Ҳарҭ ҳҩыза, ҳпартниор иахьа дахьынӡадуу еилаҳкаауеит. Ҳарҭгьы ҳзаҟроу ҳдыруеит, аха уаҵәы шәнапы анышәымҵеи, абас ҟашәҵароуп ҳәа аӡәгьы иҳаимҳәарацы, Убас еиԥш иҟоу атермин алаҳгалеит. Ҳаӡәыр игәы иаанагозар, иҳадыргыло азҵаарақәа, азаконопроектқәа рызегь ӡбатәуп дара ишырҭаху ҳәа. Ус иҟаӡам. Ус азхәыцра азнеишьагьы иашаӡам. Иааҟәымҵӡакәа иалацәажәоит, уажәааигәа Аԥсуа радио сазыӡырҩуан, иааҳәит, ауаа, лассы иааҳәо ауаагьы ҳамоуп, уажәраанӡа иаҿагылон иара 14-тәи ашықәс анҵәамҭазы иҳадаҳкылаз аиқәшаҳаҭра. Уажәы рҳәеит, изаҳамҭои, аԥара ҳарҭоит, иҳацхраауеит, дара атәылауаҩра раҳҭом, егьаҭахым, аха ауаҭахқәа архәаратә азин зрымами ҳәа ус ицәажәо иалагеит ауаа. Уи дзырҳәо са исзеилкааӡом, исыздырӡом, аха акзаҵәык исҳәара убриоуп исҭаху. Иахьа адунеи, амраҭашәаратәи еиҳарак ацивилизациа излеибарку, усхырс ирымоу ахатә малоуп. Частная собственность, усуми? Ахатә мал. Мир капитала, акапитализм ахатә малоуп, уи алоуп зегь залаго. Абарҭ абра иаараны иҟоу, дара ҳҭахӡам ҳәа акәӡам изаҳҳәо, аха ҳарҭ ҳдемографиа, ҳситуациа, ҳҭагылазаашьа иззеилымкаауа аӡә дыҟоуп ҳәа сгәы иаанагом. Дара аурысцәагьы абас ҳаиҿатәаны ҳалацәажәо ҳаналагалак, ҳаилыркаауеит. Рыцҳарас иҟалаз абри аполитикатә мзызқәа ирыхҟьаны ҳкандидатцәа апрезидентрахь зхы хо Москва ицо-иаауа ианалагалак, знык аиааира ҳгандаз, нас ма иаҳжьап, ма мҩак иқәаҳҵап ҳәа ргәы иаанагоит, ирыдыркылоз зегьы иазыразхоит. Аха урҭгьы шьҭа знык, ҩынтә, хынтә агәра дҳарган, аха иҟаҳамҵаӡеит, ус иҳанарыжьӡом. Ус аӡәы игәы иаанагозар, иҳанарыжьӡом шьҭа. Иара апроблемас иҟоу убриоуп, ҳарҭ ҳҩызцәа роуп, ҳарҭ изаҳамҳәои, есышықәса 200-300-ҩык инреиҳаны апрезидент иҿы иҟоу атәылауаҩра аиуразы аан акомиссиаҿы ираҳамҭаӡои атәылауаҩра? Уа иҟоуп 80, 90% еиҳамзар, аурыс тәылантә иаауа ракәӡами, аурыс тәылауаҩра змоу ракәӡами? Урҭ аԥсуа тәылауаҩра раҳамҭаӡои? Знык аӡәы иҳәахьоу, ишәаҳахьоу, арҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟа хԥа, ԥшьба, хәба, еиҳамзар еиҵым 5000, 3000 Урыстәылантә иааз аԥсуа тәылауаҩра раҳамҭаӡеи? Нас уи маҷума? Ҳа ҳазламаҷу ала процентла иугозар, дареи ҳареи ҳаидукылозар, дара иҳарҭаз аасҭа процентла дара ираҳҭахьеит. Уи аӡәгьы далацәажәом. Урҭ ауаажәлар ирымоуп азин Аԥсны ахатә ҩны, ахатә мал, нас арымазаара, аҭира, аахәара. Ираҳҭеит ус еиԥш иалшара. Ушьҭа дара ишырҭаху, урҭгьы иаартны дара ишырҳәоз, 10 000-ҩыла абрахь ауаа алыргало. Абра ауаҭахқәа, аҩнқәа, уигьы ауаҭах ҳәа зуҳәо, ани вторичный рынок ҳәа ҳамҳәои, абри ажәытә нас аҩнқәа игылоу, уи ирҭахӡам, дара ирҭаху аҩн ҿыцқәа, ақалақь ҿыцқәа ргылара. Нас ари ҳабакылнаго, ҳаԥхьаҟа ҳазхәыцп. Иҟалап Гәдоуҭеи Афони рыбжьара абас иҟоу хәба-фба ҩны дыргылоит, Афони Аҟәеи рыбжьара ана-ара ицәырҵуеит ақалақь ҿыцқәа, аинфраструктура ахьыбзиоу, аҩнқәа, амҩақәа, хәыҷбаҳчақәа. Резервациа наоборот ҳәа зысҳәоит убри апроцесс, ҳа ҳахькылнаго. Абас хәҷы-ҷыла ҳаԥсадгьыл убарҭ иаауа ирыҳҭар акәхоит. Нас, уара атәылауаҩ иумҭа атәылауаҩра хатә ҩны имоуп. Ари аҩны, ари ауаҭах, аҩн ду адгьыл аҿы иқәгылоуп. Ари дара ирыҵакырахоит. Сара изысҳәоз убриоуп, адунеиаҿ ихадоу ҳәа, ипринципу ихадоу ҳәа иԥхьаӡоит, ируакуп ирыԥхьаӡо абри ахатә мал. Ауаҩы ара ауаҭах анааихәалак, уи ирҳәо аԥхынрада дааиуа азин иаҳҭаӡом, уара ус, усҟаара организациа ӷәӷәа ҳамазгьы, аҳәынҭқар ус ишьақәгыланы иҟазҭгьы, ара ҳаҩныҵҟатәи аусқәагьы еиҿаҳкаауан, аха уи акгьы ҳзеиҿымкааӡацт. Ари азҵаара ҳарҭ иаҳзызбаӡом. Даргьы иҳадызкыло еилыркаауеит, ҳа ҳазлаауа, ҳазламчыдоу ала, ҳазлеибафо ала, иқәыӡӡаауа жәларуп абарҭ. Хәҷыҷыла ҳарҭ аамҭа ахьынӡаҳамоу азин ҳауны убра ҳнеироуп, ҳрыланхо ҳалагароуп, егьиуп. Дара рхатәы интересала изнеиуеит. Ҳара интересс иҳамеи? Сызҵаар сҭахуп. Шәа иаартны ҳалацәажәап. Иахьа аԥсуа милаҭ иқәыӡӡаауа милаҭуп. Аԥсны ҩынтә-хынтә еиҳаны аԥсуаа ҟамлакәа, адгьыл зламаҷу ала, еснагь ашәарҭа ҳҭагылазаауеит. Ишәҭахызар ус ҳалацәажәап, абарҭ апроцессқәа еимаҳдап, еидаҳкылап. Ԥарала шәызхыраа, ҳдемографиатә афонд ашҟа ԥара аашәышьҭ, ҽакала, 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 уа иуеиԥшым иҟоуп алшарақәа иахьа. Абра иҟоу ауаажәлар рхыԥхьаӡара шьҭыхразыҳәан, ҳарҭгьы нас абра квотақәак ҟаҵаны маҷ-маҷла ишәаҳҭалоит ҳәа. Ус алацәажәара рҭахӡам. Ус уамашәа иубаша араагьы иҟоу ҳполитикцәа убри иалацәажәо, убра 10 процентк, 20 процент, 100 000-ҩык, иахьа 1000-ҩык аԥсуа уаҭахқәа роуеит ҳәа, 100 000-ҩык Урыстәылантә ауаа анхара иаазгароума? Насгьы аурыс апаспорт змоу иахьа ара иҳаибашьуаз, иаҳҿагылаз ракәӡами уахь миллионк 500 000 еиҵымкәа иҟоу, урҭ ар излеилаҳкаауеи, ираҳҳәои, шәааир ҟалаӡом ҳәоума? Ирацәаӡами ус еиԥш иаау апроблемақәа ицәырҵуа? Џьоук аквотақәа нас ус иаармарианы убыржәы иахьа 5000-ҩык ааир уаҳа ираҳҭаӡом уҳәоит. Уара иахьа апрезидентс иҟоу 5000-ҩык ааиратә аквота риҭар, иара дызԥсахуа апрезидент данааилак, убра данцалак актәи азҵаара ирҭо убриоуп, уара убри даҳҩызан, абас еиԥш аквота ҳаиҭеит, уара уҳаӷоума, уаргьы иаалозар абас еиԥш квотак ҳауҭар, нас даҽа 5000. Ара иҳацәажәоз кулуарла ирӡаӡом ара 100 000-ҩыла ауааԥсыра анхара иааргар шырҭаху. Нас шәааи, ҳазыраззар, милаҭк ҳасаб еиԥш ҳаԥсхеит, ҳақәыӡӡааит. Абарҭ ираҳҭап ҳәа, аха гәнаҳаӡами иаҳацәҭахаз раԥхьа? Уара иаҳацәҭахаз ҳашьцәа иҳацхраауаз, иаазаазгьы налаҵаны, раԥхьа инаргыланы абра инхо ажәлар рзыҳәан бзиарак ҟалап ҳәа акәӡами изеибашьуаз? Абанҭ хақырҭцәа азыҳәаноума ҳзырҿагыло? Китаиантә ара иааир, ҳадгьыл ауп рҳәар ҳарҿамгылаӡози? Абри зегьы даара ихьанҭоу, иуадаҩу процессқәоуп. Изхароу, егьырҭ гәыбӷан усҟаара ирысҭаӡом, ҳа ҳауп изхароу. Ҳхы ҳалахәмаруа ҳалагеит. Џьоук амал рҭахуп, џьоук аҭыԥ рҭахуп. Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа иакәӡам ари азҵаара цәырызгаз, ҽазнык исҳәоит, иаԥхьагьы ицәырҵхьан. Аха иеибырҳәо, ихцо, ихаауа макьана ҳарҭ иҭҵааны иҳаздыраӡом. Иҳадыргыло апроцессқәа даара ишәарҭоуп. Аԥсуа милаҭ рзыҳәан даара ишәарҭоуп. Ҳара ҳаидтәаланы ани сидгылаҩуп, ари сидгылаҩӡам, сара Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа абжьы исымҭаӡеит. Аха иахьа абри аус аҿы ҳажәлар ирыхәо абри ауп, абас ҟаҳҵароуп иҳәар, са сидгылаҩуп. Сара ҽакала ари аус ахәаԥшра азин сымаӡам. Ҽакала ҽаӡәгьы дахәаԥшыр ахәҭаӡам. Иуадаҩуп, иӡбатәу шырацәоугьы абарҭ 45 зҵаарак, 46 зҵаарак рҿы, уи уажәы абри зҵаарак ауаҭах атәы, аиаша уҳәозар, апресс-конференциа сахәаԥшын, исзеилымкааӡеит убри азҵаара анцәырҵа, ҳапрезидент хәыҷык нас ҽакы ашҟа ииго, ҽакы дызхәыцызу ҳәа ареферендумгьы ажәа алеиҵеит. Уи ус дхәыцуеит ҳәа сгәы иаанагом, са деилысымкаазар ҟалап, аха ҳхы алахәмарра азин ҳамаӡам. Ҳхәыҷқәа ҳарызхәыцп, ҳажәлар ҳрызхәыцп. Аамҭа бзиахар, абарҭ абра иаараны иҟоу дара ртәала абра анхара ианалагалалак, нас аԥсуа аҷкәынцәа акгьы змам убрахь Гьычра ицоит. Нас азҵаара цәырҵуеит. Шәара ара апорядок шәзахылаԥшӡом, ари зхылҿиааз шәымчыдоуп, ҳарҭ арахь амч алаҳгалоит, амилициа дааҳашьҭроуп, аполициа дааҳашьҭроуп, ҳзакон ара аус ауазароуп, абри атерриториаҿ аурыс изакон ыҟазаауеит, ана-ара ус еиԥш иаауа азҵаарақәа мцәырҵыр ҟалаӡом. Иаартны иалацәажәар рҭахызар дара ҳколлегацәа Урыстәылантә, сара изныкымтә абра нас ҵыԥх-ҵыԥх цәа зны-зынла ара акьыԥхьгьы инулалон, сыздырӡом ихынӡа аарԥшу ҳазлацәажәоз, аха ирҭахызар иааины иаартны иалацәажәааит. Ари аԥсуаа рыҩныҵҟатәи полемикоуп ҳәа алацәажәара иашаӡам. Ари иҳадыргыло зҵаарақәоуп. Насгьы иара аиқәшаҳаҭрақәа иҳадаҳкылаз абарҭ азҵаарақәа џьаргьы иарбаӡам. Изаҭахызеи убри азҵаарақәа рылацәажәара? Изаҭахызеи абри ахахьы агара инаҳагӡоит, ма инаҳагӡаӡом, аха ҳалацәажәоит ҳәа изаҭахызеи? Иахьа, иаша уҳәозар, кыр шықәса ииасхьеит, Урыстәыла ахахьы иагеит аԥсуаа рымчқәа иахьатәи аамҭа ианаало атехникала еиқәыршәара. Иаба уи азҵаара? Уи азҵаара анцәырҵ иҳарҳәеи? Шәара ихшәыргыло шәымаӡам, 12 миллиард рыхә Аԥсны абазақәа ҟаҳҵоит, аха урҭ абазақәа ҳарҭ иаҳтәхоит. Убарҭ абазақәа рҿы шәтехника ишәзааҳго гылазаауеит, шәаргьы убра азин шәымазаауеит, шәыруаа убра иҟазаауеит ҳәа. Ари агаӡа аилахәмарроуп. Иҳадызгалаз уи ара ианыҟаз аҭакгьы раҳаит ибзианы, аха ари азҵаарагьы иныхӡам. Иуеи, ҳзазыразеи ус еиԥш иаау? Уара ҳаиҿагылап, ҳҩыза ҳамҳәаӡеит, аха иаартны ҳалацәажәап. Ҳара иҳагу шырацәоугьы, даргьы хәыҷык ҳарзеилымкаауашәа сгәы иабоит. Абри зыӡбахә шәымоу Урыстәылеи Аԥсни ҳаизыҟазаашьақәа ртема иацҵауа, еилыскаарц сҭахуп шәгәаанагара ИБГА иадҳәалоу азҵаараҟны. Аҵыхәтәантәи ацәажәарақәа ируакын уажәаԥхьа иҟаз ацҳа ахаз еиҭашьақәыргылара азԥхьагәаҭаны еиҭашьақәдыргылаз. Ари азҵаара ҩ-ганк рыла ҳахәаԥшыр ҳалшоит. Уажә иаҳҳәап, са сгәаанагара, уи уажә журналистк иаҳасаб ала акәымкәа, Аԥсны атәылауаҩы игәаанагара. Акы еилкаау усуп, ҳара иаҳзымдыруа, ҳара, нас, ҳҵакыра дгьыл аҿы имҩаԥысуа аусмҩаԥгатәқәа, урҭ ҟалашьа рымам ҳәа, иҩбахаз, уажәаԥхьа ас еиԥш иҟоу ацҳа ыҟазҭгьы. Урыстәыла ртәылауаа ықәынхозар абри аҵакыра дгьыл аҿы, дара рыжәлар рус арманшәалара азыҳәан ас еиԥш, нас, ацҳа даҽазнык еиҭашьақәыргыларны, нас, иҟаҵазар, цәгьарас иаҵои ҳәа ҳаназхәыцуагьы ыҟоуп. Ганкахьала ари ҳара ҳҵакыра дгьылуп, аҩбатәи аган иахьа уажәраанӡа шьҭа шықәсы рацәала абри апроблема ҳара иаҳзымӡбазар, даҽаӡәы апроблема аӡбара аԥшьа игазар, мап зацәаҳкуеи ҳәа. Ҩ-зҵаарак еиқәымшәо. Нас, ииашаз, изеиԥшроу ҳҭагылазаашьа абри ахырхарҭала? Иуадаҩуп. Иуадаҩуп, избан акәзар, ахсаалаҿгьы ишәсырбар ҟалон, аха ара аҭыхра шәуадаҩхоит. Избан акәзар, иара абри аҵакыра дгьыл еимактәны иаауп. Ара џьоукы зцәажәо еиԥш, астатус ӡбаӡам, иӡбаӡам, иашоуп, ус, аха ус ҳарҭ ҳахәаԥшӡом. Ари ҳадгьылуп. Аматериалқәа убри акомиссиа Валери Кәарҷиа дызхагылаз аматериалқәа срыԥхьахьеит. Уаҳа нызҭахым убра иалаз рызегьы аус руит, иҭабуп ҳәа, даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит. Избан акәзар, ахы инаркны аҵыхәанӡа иҭҵааны, хәыцԥхьаӡа ахьӡ нҵаны, акгьы изыхҟьаз абри аилыбамкаара ицәырҵызгьы убра зегьы ирбоуп, аха аҵыхәтәан иахьнеиз акомиссиа аурыс гани аԥсуа гани ргәаанагарақәа еиҿагылеит. Убра аҵыхәан ҳара ҳган абжьгара ҟарҵеит, ихадоу аполитикаҿы анаӡараҿы избазааит ҳәа. Ари аҵанакуа апрезидентцәа ирыӡбааит. Избан акәзар, акомиссиа уаҳа нас алҵшәа маиут. Ҳарҭ иаҳҳәо акоуп, дара ирҳәо ҽакоуп, еиҿагылт ӷәӷәала. Уи акы, аҩбатәи, ҳа иаҳтәуп ҳәа ҳмахәаԥшуеи? Ҽакала ҳахәаԥшуазҭгьы, нас дара ираҳамҭозеи? Иара аханатә сара ихынӡаздыруа Ԥсоу, Ԥсоу. Аханатә ишеибгоу аӡиас аԥсуаа иртәын. Аҳәаа аҟәарала ииасуан. Арӷьатәи аҟәара аурысцәа ирымоу. Иахьа агәҭаҿы иҟоуп. Еилкаауп, нас уи иҭызҵаауа, иҭызҵааша иҟоу, уи иахәаԥшыша ҟалап, ма иҟамлап. Ҿҳәарак ргоит, нас, асовет мчы аныҟаз, 31 шықәса, 37 шықәса, нас уа шықәсқәа ыҟоуп, нас аҿҳәарақәа иҟоуп аамҭа. Сара сызлахәаԥшуала, аҳәынҭқар ду иҟаз инеилаҳаз аамҭазы ишыҟаз. Егьыс аҿҳәара уалалозар, Нестор ихаанынӡа ҳазцо, уаанӡа ҳцап, Шәача налаҵаны зегь аԥсуаа иаҳтәын, аха уи азин ҳнаҭома иахьа ус ацәажәара? Мап, ус ҳцәажәар ҟалаӡом. Ацҳа ааҵара аӡәгьы изымдыркәа иҟамлаӡеит уи. Ирзымдыруазар, уи знапы иану дара рзы иҽеим, ишԥарзымдыруаз, ирдыруан. Уаанӡатәи ақьаадқәа ыҟан, уаанӡатәи аиҳабыра имодоуп уи Аԥсны апрезидентқәа, апрезидентцәа ҳԥсахцыԥхьаӡа абри апроблемас иҟоу зегь уаанӡа ицәырҵыз ауп, бзиарак ыҟазар иахьа иҟаҳҵаз ауп, аха ус акәӡам. Ақьаад ҳамбаӡеит, са исымбаӡеит, ақьаад ихану аԥсуа ган иазыразуп убра ацҳа ргылара. Иҟаӡам, избан акәзар, иара ирҭаххаргьы, СГБ аус еиԥш иауа азин рзыҟаҵаӡом. Ари жәларбжьаратәи акомиссиа анырусу, ас еиԥш иауа азин ҟазҵаша апрезидент иоуп, апрезидент иҟаимҵакәа, иара иоуп акомиссиа аԥызҵа. Аӡәгьы изыӡбаӡом. Башашәа ицәырымҵӡеит ари азҵаара. Уа ишыҟоу усоуп. Ҳа иаҳтәу адгьыл аҿы, ҽазнык исҳәоит, еимакны ҳаирԥхьаӡо ҳҩызцәа, Адлер ацара-аара, уи нас акыр шықәса ҵуеит, уи асовет мчы аныҟазгьы амҩа уахь иҟан, уахь ицон, иара административлагьы уахь инаҵанакуаз ыҟан, аха дгьыл акәӡам, административла уи хәыҷык ихазуп. Уахь ацара-аара азыҳәан 8, 10, ну, 10 рҿынӡа инаӡаӡом, километр алада илбааны ицар акәын. Убра уи имакәӡам, уи аҭыԥ аладатәи ацҳа ахьгылоу, аҳәаахьчаҩцәа гылоуп ҳа ҳтәқәа. Иҭыҵуа, иҭало рызегь рбон. Уи ала убри адгьыл аконтроль ҳара изаҳуан. Еилкаами уи, нас, иҭало иҭыҵуа са дыздыруазар, дызбозар, са сыла дцозар, даауазар, ҳәарада, аконтроль сымоуп. Иахьа иҟалеи? Шьҭа уа игылоу аҳәынҭқаргьы аԥара азаунашьҭит, аха аҳәынҭқар иҟарҵаз уа иаҳа абизнес уаа ҟарҵеит, убра апост аҿы аҷкәынцәа аӡынра иаанхаратәы, ахьҭа иамкратәы аматериалқәа рзаахәаны убра апост аргылара иаҿын. Иахьа иалаҳхи уи апост? Иааԥҵәаны убри адгьыл ашҟа ацҳа наргеит аурысцәа. Ҳа ҳтәқәа уа инеины имгылаӡеит, игылаӡам. Иҭало, иҭыҵуа дҳаздыруам. Нас иахьатәи аамҭазы ари азҵаара ҳа ҳзы ицәгьахеит. Иахьа уажәраанӡа ҳацәгьамкәа ҳшаауаз, иахьа еиҳа аурыс имч уа иӷәӷәахеит. Уи иаанагома, иаҳҳәап, иара абри ацҳа иқәсны, Урыстәылантәи Аԥсныҟа иалаларц шрылшо изҭахыз ала? Издыруада уа иалало, ицо, иаауо, ибаҳдыруа? Ари азҵаара ықәҳаргылеит. Сара исҭахын апрезидент абра аиԥылара ҟаиҵан, аха хынтә адепутатцәа иара еиқәшәоит, аха ажурналистцәа дрыԥхьаӡом, убри хәыҷык сгәы иаамыхәаратә иаауп, избан акәзар, сара еилыскаауеит Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа адепутатцәагьы ҳәатәы шрымоу, нас, инарҭбааны уажә зегьы узымҳәо иҟоуп, нас, иҟоуп зны-зынла маӡала уанцәажәаша, аха абри азҵаара аинтервиу аныҟаиҵоз совместный патруль ҳәа ус иҳәеит. Этих территорий, уара, совместный патруль иаҵанакуа ари адгьыл аҿы аурыси аԥсуеи хылаԥшра арҭо. Ус иҟаӡамызт иахьа уажәраанӡа. Аԥсуаа ракәын ахылаԥшра азҭоз. Уаҵәгьы ус иҟамлароуп. Уажәы асы шьҭоуп, егьиуп, ицәгьахеит рҳәеит, насгьы апатруль закәи? Апатруль уцеит, уааит. Ҳацҳа гылоуп, сара санықәсуа уара излаудыруеи? Уцаны уаауа акәым, ацҳа дыргылазар, иахьа ԥсыхәа ада ҳамаӡам. Абри адгьыл ҳцәыӡыр ҳҭахымзар, ацҳа хдыргылаз, дара рганахьала ирҭаху ҟарҵааит, ирҭахызар ауаа дыргылааит, идмыргылааит, ҳа ҳганахьала ауаа ргылатәуп. Ари ныҟаҳамҵа, иаартны исҳәоит, ҳадгьыл Урыстәыла иадаҳҵеит ауп иаҵанакуа. Ааи, хәыҷык уажәы ицәгьоуп рҳәеит, асы шьҭоуп, иааԥхарахар, март, апрель, убра ҳусқәа ҳазбоит. Абри аус ишиашоу апрезидент Урыстәыла ихагылоу иҿынӡа инагатәуп. Сара ихынӡаздыруа Аслан Гьаргь-иԥа далацәажәеит. Излаиҳәаз ала далацәажәеит, иаиҳәеит. Иҟалап уи, нас, ақьаадқәа дрыхәаԥшыр ҳаиликаар, аха ҳарзеилымкааргьы ҟалоит. Са сазыразым ус анырҳәо, Урыстәыла адгьыл ирымаӡоу, урҭ шаҟа рымоу, уи абри амаҷ азаҳан абри абра акгьы рҭахӡам. Акгьы рҭахымзар, нас излацәырҵи ари азҵаара? Рыдгьылқәа ирымоу мцхәызар, ҳа ҳадгьыл азҵаара зцәырҵи, излаҟалеи? Ицәырызгада, Адлери Шәачаа ракәӡами? Рбизнесменцәа ицәырымгаӡеи? Ибанӡанеи ари азҵаара? Апрезидентцәа рҿынӡагьы инаӡахьеит, аха иӡбаӡам иахьа уажәраанӡа. Иааркьаҿны исҳәар исҭаху убри ауп. Иаҳцәыӡуеит, ишахәҭоу амҩа иқәҳамҵар абри азҵаара. Иахьатәи амш азыҳәан иуадаҩхеит, ицәгьахеит иҟаз аасҭа. Ҳарҭ ажәгьар аныҟоу ҳазегь ҳҽеидаҳкылоит. Анцәа иумҳәан, аха еибашьрак ҟалар, аԥсуаа ҳазегь ҳҽеидаҳкылоит. Иахьа ҳазшаз ида ҩыза дҳамам сҳәаӡом, аха ҳазшаз ида аӡәгьы дҳацхрааӡом, аха ҳара ҳазшаз дҳацхраарцы, ҳарҭгьы ҳаԥсахаратәы ҳҽыҟаҳҵароуп. Ҳазегьы еиӷьацәоу аӡәгьы иҟаӡам, нас еибашьрак ҟалароума пату еиқәаҳҵо ҳалагараз? Ҳгәаанагарақәа еиԥшӡам, ҳабжьыҭирақәа еиԥшӡам, аха ҳуаауп, ҳнамысуп. Ауаҩы анамыс змам иабалак зҳәо ҳидымгылап. Диашамзар, уара ус акәым, уара уиаша ишахәҭоу иԥшӡаны, ихааны аӡәы ҳәынҵәа иқәымҵаӡакәа аҳәашьа уҽақәыршәа ҳәа иаҳәатәуп. Ҽаанбзиала шәнеи, ҽаанԥшӡала Аԥсынра, ҽаанбзиала аԥсуа жәлары. Ҭабуп даараӡа. Ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит ҳаиҿцәажәаразы, иҭабуп даараӡа аамҭа ԥшааны ҳазҵаарақәа рҭак ахьыҟашәҵаз.